Umushikiranganji w'uburimyi, ubworozi n'ibidukikije ati kuva ifumbire ya FOMI itanguye gukoreshwa mu Burundi, umwimbu w'ibiterwa mbumbarugo wariyongereye inshuro zibiri ndetse na zitatu ku biterwa bimwe bimwe. Agahamagarira abarimyi kwijukira gukoresha ifumbire ya FOMI mu ntumbero yo kugwiza umwimbu mu gihugu cacu c'u Burundi. Arashimira leta y'u Burundi ukuntu yama iba hafi ubwo bushikiranganji mu irangurwa ry'imigambi iteza imbere uburimyi, ubworozi no gukingira ibidukikije irangurirwa muri ubwo bushikiranganji bubicishije muri BRB, ibanki nkuru y'igihugu c'u Burundi. None icubahiro umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi, banyakubahwa mwese mwatewe iteka ryo kumarana runo rubanza na nyir'icubahiro mukuru w'igihugu cacu, twashaka gushimira Imana mushobora byose ku byiza idahendeshanya kudukorera uno munsi irakwiriye tuyikomere amashi cane. Nashaka mu nkundire shengero ry'iteka mukoraniye ngaha nsubire kugaragaza umutima wo gushima no gukengurukira cane mwebwe nyenicubahiro umukuru w'igihugu, irihinguriro n'iyindi migambi turangura mu gisata c'uburimyi, ubworozi n'ibidukikije mwamye muyishigikira kandi mukayishira imbere n'imbere y'uko mutega iteka ryo kuramutswa Uburundi. Munkundire muntize amashi tuyanye n'icubahiro mukuru w'igihugu cacu c'Uburundi. Kuba mwashimye gutera iteka bino birori by'icubahiro umukuru w'igihugu ni ikindi kimenyetso kigaragaza ko tudatamba twirorera. Ku bwacu ni ubundi buryo kandi ubundi butumwa murungikiye Abarundi n'amakungu ku gisata c'uburimyi ari wo mushinge n'inkingi ubuzima bw'igihugu bushigikiyeko. Nyir'icubahiro umukuru w'igihugu cacu Burundi, iyi ntambwe ishimishije duteye uno munsi tuyikesha ugusenyera ku mugozi umwe hagati y'abarongoye urunani Itracom, ubushikiranganji tujejwe, tubicishije ku bahinga b'igisata ISABU, Kaminuza y'Uburundi, ikigo BBN n'abandi. Basokuru barayamaze ngo amahasa abyinirwaho yavukiye. Ayo mahasa mvuga se ayandi ni banki ifata mu mugongo imigambi y'abarimyi n'aborozi hamwe na assurance ifasha mu gihe imigambi yabo tuvuze hejuru bashikiwe n'impanuka. Ayo mahasa ntitwoba twihenze tuvuze ko se wabo ari FOMI, nyina akaba ubushikiranganji bw'ikiga ca leta, sekuru wayo akaba ubushikiranganji bujejwe uburimyi n'ubworozi. Kandi twashimye kugira urunani kuko mwarabitwigishije kandi twaramenye, twarategereye ko imiti ikora ikoranye. Ngico icatumye dushika ku ntabire nziza ifise akanovera ntangere mu gusubiza akanovera isi ndimwa yacu, eka igatanga umwimbu ushimishije. Ku batari babizi, twamenyesha ko kuva aho dutanguriye gukoresha intabire FOMI, umwimbu w'ibiterwa mbumbarugo wiyongereye ibihekangabo bibiri canke bitatu ku biterwa bimwe bimwe. Sagaseseshwa rumuri mu bihe vya none, intabire ni karamuganda ntibacura mu kugwiza umwimbu mu gisata c'uburimyi. Iyi ntabire FOMI yaje rero nk'inyishu ku murimyi, haba kuyironka ku giciro kitavuna, haba ko yikwije mu bijanye n'ivyunyunyu ibiterwa bikenera, hamwe n'uko ishikira abarimyi ku gihe. Nitwokwibagira kubamenyesha nyen'icubahiro, nk'uko babivuze, ko intabire y'agatasi yamaze gushikanwa mu makomine yose y'u Burundi, kandi ko n'intabire y'impeshi yamaze guhingurwa, ikaba iri mu bubiko ngaha, nk'uko mwabyiboneye muri FOMI. Ikindi, nyen'icubahiro, ihinguriro FOMI ryatumye aborozi biruhutse, bagakuka batwenga, kuko amase asigaye acuruzwa nk'amata. Ubu ubukuka n'ubukama nta n'umwe yidoga. Mbere yo kurangiza, twashaka turarikire abarimyi bose kwijukira intabire FOMI kugira bagwize umwimbu kandi bakingire indimo, kuko ari intabire idatitura isi, ahubwo iyisubiza akanovera. Ubushikiranganji turongoye bwariyemeje gukurikirana hafi ibikorwa by'iri hinguriro kugira ngo ribandanye rihingura intabire nziza ikwije ibisabwa, gutyo umwimbu wiyongere mu gihugu, turonke ibyo dufungura bikwiye, tunaronke n'umusesekara dutwara ku masoko, yaba ayo mu gihugu canke mu mahanga, maze twinjize amahera y'agaciro aza gusahiriza igihugu mu yindi migambi y'iterambere. Si ibyo rero gusa, turafise n'iyindi migambi izotuma bene igihugu bagwiza umwimbu kandi bagasahiriza itunga ry'igihugu. Turahaye ikaze n'abandi bagwizatunga bifuza kurangura imigambi ishingiye ku burimyi n'ubworozi, kuko FOMI ntiyoba imfura ngo yongere ibe umuhererezi. Tuyipfuriza gukura igakurikirwa, mbere bishobotse, kandi nta nkeka birashoboka, kuko intango y'ubuhanza n'amasozi, FOMI ikibaruka ibindi bisata. Ntitworangiza kandi tutamenyesheje nyine mukuru w'igihugu kwa kamo mwaduteye mugatera ubushikiranganji turongoye kuwa 30 Ruheshi twagafashe nkama. Tugiye kurushirizaho kurikanura kugira mu Burundi ntihasubire kwinjira intabire iri mu bumara buhindanya isi yacu, bugasinzikaza n'amagara n'abenegihugu. Twashaka kandi nyen'icubahiro kubamenyesha ko hari intambamyi z'ukwagurirwa badushikirije mu ihinguriro FOMI, ariko ko bimwe bimwe twamaze kwitorera umuti. Ibizoba bisigaye navyo nitwabona biturengeye tuzobibashikiriza, nta mukuru abura mukuru we, na cane cane ko atari agaseseshwa rumuri ishirahamwe FOMI ryakoze ibikorwa by'umusavyi. Nuko rero nagomba nongere nshimire ku mugaragaro leta y'u Burundi duciye kw'ibanki nkuru y'igihugu BRB, ukugene yama ituba hagufi, na cane cane muri ibi bikorwa bya by'irangurwa rya FOMI. Nagira ngo nsabe abari ngaha mwese mwaje kwifatakanya natwe muri bino birori gutega amatwi yombi ijambo nyen'icubahiro aza kudushikiriza. Ise Barundi, turishire ku mutima kandi twongere tubigendere. Murakoze, Imana ibahezagire.